Wel, Kay, ti sydd wedi trefnu'r diwrnod heddiw. Ti'n edrych ymlaen? Ydw, dwi'n edrych ymlaen. Rydym fel mudiad wedi gwahodd gynrychiolwyr pleidiau i ddod i'r hystings yma heddiw. Rydym hefyd wedi lansio Maniffesto CFFI Cymru mwyn uwcholeuo pryderon yn aelodau am dyfodol Cymru wledig. A ti'n gobeithio bydd yr aelodau yn herio rhai o'r pleidwyr, falle? Yn fanwl iawn dwi'n credu, achos mae lot o pryderon dyn nhw yn ymwedig â'r cap reform a TB dy'r badge cael yma. Diolch yn fawr i Ffarm Cerrig am steio yn pnawn yma i ni. Thank you very much. And I'm glad to see some members have actually turned out to support the launch of the Wales YFC Maniffesto. It's the first time the Wales YFC have taken on an adventure like this. We're a non-political organisation, but yet again, as young people in rural Wales, we do feel that we want our voice to be heard and to make sure that rural Wales is looked after by the next Assembly government. So what we've done is put some thoughts down in the manifesto, and hopefully the political parties will take note of what's included in it and consider the views of the young people here all over Wales actually, but in the rural parts. I'm Joyce Watson, Rural Affairs spokesperson for the Labour Party for the last 4 years. I've been here today at the Young Farmers launch of the manifesto, and it's very clear to me that we have the main issues that are concerning people are whether they will have a future tomorrow in agriculture in their rural communities, and clearly whether they'll be able to first of all stay in the areas that they now live, or whether they'll have to move, whether they'll be able to get education in the industry and in the universities and colleges that offer that, or whether they'll have to go further afield. And the other thing is, will the farm of today keep their future going tomorrow? Hi, I'm Henrietta Hencher. I'm the Welsh Conservative candidate for Carmarthen East and Teneba. I'm absolutely delighted to be here today at the YFC launch of their first ever manifesto. I think there are a number of really pertinent issues, including rural housing, food labelling and supermarket monopolies. But most importantly, what's come out of today is the clear passion of our young farmers within Wales today to actually ensure that their farming community is safeguarded, something for which I am 100% in support. Roderick Thomas, Rhai Cymru, ymgeisydd yn nhw'r ein cyfyrddiad yn efo. Dwi'n meddwl mae rhai o'r prif bwyntiau sydd wedi codi ydy'r angen i amddiffyn y gyllideb o fewn y polisi amaeth cyffredinol yn Ewrop. Dwi'n credu bod rhaid i ni gael cynllun cynhwysfawr i gael gwared o diciau, yn unig mewn gwartheg ond mewn da byw yn gyffredinol. Dwi yn meddwl bod tan 6 yn ei gwahaniaeth o ran sicrhau bod pobl yn gallu cael tai fforddadwy yng nghefn gwlad, bod y beth bwysig ydy bod ni'n cynnal yn cymunedau gwledig yn hyfyw a sicrhau bod pobl yn gallu aros yng nghefn gwlad a sicrhau bod ansawdd o fwy ganddo. Ond dyma cadeirydd materion gwledig ar gyfer y ffermwyr ifanc. Siarath i chi'n meddwl heddi? Gathon ni awr ddifyr iawn yn gwmni'r ymgeiswyr, 3 ymgeisydd, un o Plaid Cymru, Toriad a Llafur, ac bethon nhw ateb i y cwestiynau nath yr aelodau roed, ydyn nhw yn onest ac yn llawn iawn. Dwi'n meddwl bod yr aelodau wedi cael lot allan o pronga. Ond mae'n bwysig i aelodau cael y cyfle i wrando ar rhywbeth fel hyn yn dyw ar gyfer y dyfodol? Ond yn sicr, mae gennym ni 6,000 o aelodau yn byw ac yn gweithio yng nghefn gwlad Cymru. Mae gennym ni lais, a mi ddylai'r llais yna cael ei glywed gen y gwleidyddion yma drwy wneud gweithgareddau fel hyn. Felly mi ydyn ni'n mynd i gael y neges drosodd. Wel, enfys ychydig o gyfle i gael bach o hoi nawr ar ôl yr holi caled. Siwrathau ti'n meddwl? Do, ath yn dda iawn. Fi'n credu oedd tipyn bach o aelodau wedi troi mas a oedd e'n cyfle iddyn nhw ofyn cwestiynau. A fi oedd y 3 ymgeisydd yn ddigon bodlon i ateb y cwestiynau ac i roi tipyn o stori ochr nwdau o beth maen nhw'n gweld sy'n bwysig ar gyfer dyfodol amddyddiaeth. Felly, na, oedd e'n gret, oedd. Iwan, fel aelod o'r mudiad, glywes ti beth o ti moyn glywed eri? Do, glywes i lot fawr o beth o'n i'n edrych i glywed. Safbwyntiau y rei oedd yn ymgeisio ar sawl wahanol peth o fewn amaeth, lygen ni gael ymwelwriateb a o fewn bywyd gwledig yn gyfan gwbl yn ei gyfanrwydd, ond mae gymaint yn fwy gallen ni wedi trafod hefyd. Ond mae'n dda gweld safbwyntiau nhw ar rai materion sy'n bwysig iawn i ni fel aelodau.